Richard Lewis ydw i, ond yn siŵr eich bod chi'n anabod fi gyda enw arall. Dic Penderyn? Dic Penderyn ydw i, a dwi'n byw ym Merthyr Tudful. Wel, o'n i'n byw ym Merthyr Tudful, cyn i mi farw, a nes i marw nôl yn 1831. Amser hir yn ôl yn dydi. Ond rhaid cofio, ges i ddim fy ngeni yn Merthyr, na. Ges i fy ngeni mewn pentref o'r enw Aberafan, ger Port Talbot, a symudes i Merthyr Tudful i chwilio am waith. Roedd yna lot o lo, a haearn, a chalchfaen o dan y ddeiar yn Merthyr Tudful. Felly roedd yna lot o waith yn y pylloedd yn cloddio am y deunyddiau yma. Roedden ni yn gweithio mewn un o'r pylloedd haearn, sef pwll Pen-y-Daren yn Merthyr Tudful. Oedd rhaid ni cloddio am y haearn yma mewn tynelu o dan y ddeiar. Roedden nhw'n swnllyd ac yn dywyll. Felly oedd rhaid i ni defnyddio lamp, fel hwn. Nawr, oedd da fi lot o ffrindiau lawr yn y pwll, yn cynnwys y ffrind gorau fi, Lewis. Neu fel mae'r ffrindiau fe'n hoffi galw e, Lews yn yr heliwr. Nawr, i cloddio am y haearn, mae angen defnyddio arf, fel hwn. A rhaid ni wneud hwn am 12 awr pob un dydd. Ac ddim yn wneud unrhyw les i ni. Oedd y llwch oedd yn codi wrth i ni gloddio yn ymharu â'n sgyfaint ni. Ond oedd rhaid wneud e. Oedd rhaid ennill arian mwyn gallu byw. Ac nawr mae rhaid cael yr holl haearn yma mewn i troliau enfawr i gael ei drosglwyddo mas o'r pwll. Felly, os gwaith y dynion wedi cloddio am y haearn, gwaith pwy oedd y felly i drosglwyddo'r troliau enfawr yma? Wel, y plant, wrth gwrs. Roedd yna lot o swyddi i blant. Un oedd i agor a cael y drysau i wneud siŵr oedd yr air yn gallu cylchdroi. A un o'r rai eraill oedd i gwthio'r cerbydau enfawr yma mas o'r pwll. Rhaid cofio, oedd plant ddim yn cael mynd i'r ysgol nôl yn 1831. Oedd rhaid nhw gweithio i ennill arian ar gyfer eu teuluoedd. Deg swllt. 10 swllt am wythnos o waith. Swll oedd yr arian o'n i'n defnyddio yn hytrach na punnoedd fel dych chi'n defnyddio. Felly tybed beth yw werth 10 swllt mewn arian heddi? Wel, yn gwybod mae 1 swllt yn werth 12 o ceiniogau. Felly, £20 am wythnos o waith. Be gallech chi prynu am £20? Bar o siocled, 2 falle os chi'n lwcus? Roedd disgwyl i fi talu am bwyd am wythnos gyfan. Brecwast, cinio a swper i fi a'r ngwraig am 7 diwrnod. A rhent! Oedd rhaid fi talu i cadw to uwch benni'n pennau ni. Roedd gan ambell person digon o arian. Pobl fel William Crochet. Fe oedd un o'r meistri haearn. Perchenog y pwll lle o'n i'n gweithio. Fe oedd yn gyfrifol am talu fi, ond oedd e ddim yn talu lot. Roedden ni'n dlawd, a roedd da fe digonedd o arian. Drychwch ar ei cotiau grandau, ei siaceti smart, hetiau diri. Roedd da fe digon o arian hyd yn oed i adeiladu castell, a dyna yn gwmws beth nath e. Fe adeiladodd castell Cyfartha yn Merthyr Tudful. Fe'n meddwl y fe mor bwysig, mor mawreddog, ond yn wir, hen ddyn atgasoedd e. Roedden ni'n dlawd, yn braidd yn gallu talu am bwyd a rhent. A bai pwy oedd hynny? Bai William Crochet. Ac yn mis Mai 1831, byddech chi byth yn credu be ddwedodd William Crochet. Less money for you. Llai o arian i ni. Llai o arian i ni. Roedd William Crochet yn disgwyl i ni gweithio am llai o arian. Ydych chi gallu credu'r peth? O'n ni yn flin. Oedd lot ni yn barod mewn dyled, yn cynnwys lewsyn.
Un diwrnod, dyma'r bailiffs yn dod I ti. Nawr, bailiff yw berson sy'n dod I gasglu'ch eiddo chi os chi methu talu nôl dyled. Felly dyma'r bailiffs yn dod I ti Lewsyn ac yn gymryd ei gist. Gist oedd yn werthfawr iawn iddo fe. O'n I wedi cael llond bol. Digon yw digon. Oedd rhaid I ni codi ein llais felly oedd pawb yn gallu glywed. Oedd rhaid I ni brotestio. Penderfynnon ni o'n I angen baner ar gyfer y brotest. Felly wnaethon ni trochi baner mewn gwaed llo I wneud e'n goch. Ni oedd y cyntaf I defnyddio baner goch fel symbol o dioddefaint. Mae sawl wedi defnyddio ers ni, ond ni oedd y gyntaf. Wnaethon ni hefyd rhoi torth o fara ar ben y polyn mwyn dangos beth ni eisiau. Bwyd yn ein bole am pris teg. Felly dyma ni, miloedd o bobl, y dosbarth weithiol, y gweithwyr y pwll, y menwod, yr hen bobl, y plant ifanc I gyd yn camu lawr I canol Merthyr Tudful. Dan y baner yn chwifio gyda'n lleisiau yn uchel. A pwy oedd ar flaen y dorf? Ond fy ffrind I, Lewsyn. Nawr, oedd Lewsyn yn dyn dda, oedd pawb yn ei barchu A oedd rhywun hyd yn oed wedi llwyddo torri mewn I tŷ y bailiffs a gael ei gistau nôl, dod o fe I canol y dref a roi ar y llawr felly oedd e gallu sefyll arno fe a siarad i'r dorf. Rydyn ni wedi cael digon. Mae angen mwy o arian neu allan ni ddim byw. Mae rhaid I rhywbeth newid. Bara neu gwaed! Bara neu waed! Bara neu waed! Dyma'r dorf I gyd yn bloeddio. Bara neu waed! Yn sydyn dyma'n milwyr yn dod i'r brotest. Dim lot fawr ohonyn nhw. O'n y miloedd ohonyn ni, o'n nhw'n methu reoli ni. Roedd ambell berson wedi dechrau torri mewn I tai bailiffs I casglu ei eiddo yn ôl. Oedd y milwyr ddim yn hapus am ni. Yna'n ara deg, dyma mwy a mwy a mwy o filwyr yn dod i'r brotest. 800 ohonyn nhw. A dyma nhw yn tanio ei gynnau. Cafodd cannoedd ei ynafu, a ambell rai ei lladd. Chwalodd y brotest. O'n I wedi colli y frwydr. Parodd y brotest rhyw 4 diwrnod a cafodd 26 o bobl ei arestio yn cynnwys fi a Lewsyn. Oedd rhaid I ni mynd i'r llys. A dyma ni yn y llys, yn barod am y ddeddfryd. Lewis, you have been accused of wounding Private Donald Black of the 93rd Highland Regiment on June the 3rd, 1831. You have been found guilty. I sentence you to transportation to Australia. Nawr, fy mod I ddim yn deall gair oedd y barnwr yn dweud, o'n i'n gallu weld trwy ymateb Lewsyn oedd e ddim yn newyddion dda. Fi oedd nesaf. Fydd y llwnci'n dost, fy nghoesau fi'n crynu, a ni'n chwisto men. Richard Lewis, you have also been accused of wounding Private Donald Black on June the 3rd, 1831. You have been found guilty. Gan fy mod I methu siarad Saesneg, o'n I methu amddiffyn fy hun. O'n I methu dweud taw nid fi oedd wedi anafu y milwr. Oedd y holl beth yn anheg. I sentence you to death by hanging. Court dismissed. Nes I ffeindio mas yn hwyrach beth oedd hynny'n olygu. O'n I wedi ffeindio fi'n eog, ac yn mynd I farw. Felly ar Awst y 30 1831, ges I fy nghrogi yng Ngharchar Caerdydd. Feiriau olaf fi oedd,
O arglwydd, dyma gamwedd. O'n i'n 23 mlwydd oed. A chi'n gwybod be? Nid fi nath yna fi Donald Black. Mae'n debyg oedd y dyn arall o'r enw Ianto Parker, a nath e cyfaddef ar ei gwely angau taw fe nath yna fi y milwr na. Ges i fy neddfrydu i rhywbeth nes i erioed wneud. Ond chi'n gwybod be? Dwi'n mynd dyfaru bod yn rhan o'r brotest na. Roedden ni y dosbarth weithiol wedi ymuno gyda'n gilydd i sefyll lan yn erbyn y pobl pwysig a phwerus oedd yn trin ni'n anheg. Roedd y brotest ni wedi ysbrydoli sawl protest arall. Yng Nghasnewydd, o'n y rai yn 1839. Di bellach yn cael fy ystyried yn symbol o'r dosbarth gweithiol oedd yn fodlon uno gyda'i gilydd a brwydro dros ei hawliau. Os ewch chi Gaerdydd, welwch chi Black. Mae yna tu fas i'r marchnad lle oedd y carchar arfer fod. Mae yna i cofio amdanau. Felly tro nesaf chi yng Nghaerdydd, cofiwch fynd i weld e, a chofiwch amdanau. Dic Penderyn.